sankolo ne dugukolo daba ala sebayaw bɛɛ tigi nɔrɔ masakɛ alaba ani alabanbali ɲɛnamaya bɛɛ kuntigi ala ne ko o ala ma barika yesu an matigi tɔgɔ la ala o min tora anw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na fo kana se bi ma ne bɛ barika da ala ye ne ko ala ma barika ale de an kɛnɛya ale de an kumabɔ ale tubara an ye fɔ ka bidon jira an na o ye a ka nɛɛma ye ne bɛ barika da ala ye olu bɛɛ lajɛlen kosɔn ani ka sigi ala ka kuma sen kɔrɔ o ye nɛɛmaba ani dubaba ye ala ka to an ka o duba sɔrɔ yesu kirista tɔgɔ la bi sɔgɔma in na an ka kan ni hɛrɛ ni duba ani nɛɛma ni nisɔndiya ni ɲagali wa ni ani farikolo la duba sɔrɔli min ye ala ka o di an ma yesu tɔgɔ la an nana ni hamina ko fɛn o fɛn ye ala ka olu bɛɛ ɲɛnabɔ ka kɛɲɛ ni yesu kirista an matigi tɔgɔ la ala ka duba ta an ka jamana ani sanakɔrɔba ani a lamini dugu bɛɛ ye yesu tɔgɔ la ani ka foli di aw bɛɛ kelen kelen ma yesu an matigi tɔgɔ la ala ka duba ani ala ka nɛɛma ka kɛ aw fɛ yesu tɔgɔ la ala ka to bi sɔgɔma in na i ka kan ni fɛn o fɛn sɔrɔli ye ala ka o di i ma yesu an matigi tɔgɔ la foli dilen ala ma ani ka foli di an ma sisan an bɛ segin an ka wajuli kun o min ye an kana ban ani ka ala ka kuma lamɛn an kana ban ani ka yesu ka kuma lamɛn an kana ban ani ka nisɛnu ka kuma lamɛn an kana ban ani ka kitabu o min ye bibulu ye ko an kana ban ka o kuma lamɛn ka tuguni o kuma b'a to an bɛ ɲɛnamaya ani ka kuraya ka taa a fɛ yesu kirista an matigi tɔgɔ la dɔgɔkun tɛmɛnen na ne tun y'a fɔ ka ban mɔgɔ fɛn o fɛn banna ka ala kuma lamɛn wala matigi kuma lamɛn wala yesu kuma lamɛn olu bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ ka to dugukolo kan sani o ka se sankolo yɔrɔ o min ye lahara ye wa adama fɔlɔla ka ala kan bila o kɔrɔ a ma ala ka kuma lamɛn a ma ala ka kuma jate a ma ala ka kuma kɛ kuma ye min bɛ o lakana ani min bɛ o kɔlɔsi o kɛlen fo o ye setani ka kuma lamɛn ani ka o bila sen na o bila baara la tuma min na o ye gɛlɛyaba sɔrɔ fɔlɔ o gɛnna ka bɔ o ka du ɲuman kɔnɔ filanan o gɛnna ka bɔ o ka balo ɲuman kɔnɔ sabanan o gɛnna ka bɔ o ka hɛrɛ ani o ka nɛɛma bɛɛ la o bɛɛ kɔ ani danga kɛra dugukolo kan ko dugukolo tɛna den tun o ka gɛlɛya sɔrɔ ani balo ko la ani fɛrɛbɔ ko la ani o yɛrɛ lakanali ko la ko olu ka gɛlɛya sɔrɔ olu dama tɛ fɛn o fɛn tun bɛ adama bolo kɔrɔ olu bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ hali k'a sɔrɔ dugukolo ni sankolo da waati la wa kungosogo ani bɛkan fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan olu tun bɛ bin dɔrɔn de dun wa bin de dira o ma hali mɔgɔ sogo ma di o ma nka fɛn min dira o ma o ye jiriden ye nka jurumu donnen kɔ sɛnɛfɛn dira mɔgɔ ma o kɔrɔ an ka dumuni kɛcogo ani an ka dumuni min ka kan ka dun ani an farikolo nafa sɔrɔ fɛn minnu na ala ye o yɛlɛma ka tuguni o nɔgɔra awa jurumu ye olu bɛɛ kɛ a laban kungosogo fana ye bin to yen ka ɲɔgɔn faga daminɛ wajibiyara ala fɛ k'a fɔ ko sisan kɔni wajibi don ala ka ni bɔ ka tuguni adama ye jurumu kɛ tuma min na wajibi don ala ka ni bɔ sabu o sutɔrɔli ko b'a la ani jurumu yafa ko b'a la o la yesu ala ye mun fɔ jurumu kɛlen ani tilenbaliya kɛlen ani jiriden dunnen kɔ olu yɛrɛ nana o yɛrɛ jate minɛ k'a fɔ ko o farilankolon don ala nana wuladani fɛ ani ka bɔ o ye ka ɲininka ko yala aw bɛ mini o ko an ye ala i kɔ senkan mɛn min kɛ an siranna fɔlɔ ala ni adama tun bɛ sigi ani ka masala ala ani adama tun bɛ sigi ka kuma ɲɔgɔnya ala ani adama tun bɛ jɛɲɔgɔnya sɛbɛn ani ɲuman tun bɛ o fɛ nka o filila o kɔrɔ o ye setani kan lamɛn ani ka ban ala kumakan ma tuma min na ala senkan bɔlen o siranna ja ni ne ye o faamu o dɔ ye nin ye ja ni mɔgɔ mana kɛ jurumukɛla ye a bɛɛ sira ala kumakan ɲɛ
a bɛ siran Ala mankan ɲɛ, a bɛ siran Ala ka fɔta ɲɛ, a bɛ siran Ala ka latigɛliw ɲɛ, wa a bɛ siran ani Ala ka jɔ ɲɛda ani ɲɛda ko mɔgɔ bɛ siran ka tuguni ko a tɛ se ka jɔ. O bɛɛ kɔ Ala ka ɲininkali filɛ, Adama aw bɛ mini? Yala Ala ye ɲininkali kɛ k'a jira ko Adama bɛ yɔrɔ min na ko a t'a dɔn wa? Ayi dɛ, Adama tun bɛ yɔrɔ min na Ala tun b'a dɔn. Adama ye jiriden don, Ala bɔra a janna, sabu a b'a dɔn, o de kosɔn a fɔlɔla k'a fɔ aw kana o jiriden don, nka o bɛ na taa o ma Ala kan lamɛn. Ala ye Adama ɲininka, ni Hawa ɲininka ko aw bɛ mini? A fɔ kun ani ɲininkali kɛ kun ye walisa Adama ani Hawa ka nimisili wala ka nimisi, nka o bɛ na taa o ye ɲɔgɔn coro. O ko Ala, e yɛrɛ dɛ, i ye muso min di ma, o de nana ni nin ko bɛɛ ye. Muso fana ko Hawa sa de nana ni nin ko bɛɛ ye. Sani o ka nimisi, sani o ka k'a fɔ Ala ma a yafa ne ma, o ye ɲɔgɔn jalaki daminɛ. Hali diɲɛso kɔnɔ, hali egilisi kɔnɔ, i mana na kuma gɛlɛn wala ko gɛlɛn mana sɔrɔ, ɲininkali sɛmɛtɔ o bɛ fɔ nin cogo la, a karisa de y'a sababu ye. Cɛ ni muso, karisa de y'a sababu de ye, wala cɛ y'a sababu ye, wala muso y'a sababu ye. Ni baara da la, a patron de y'a sababu ye, patron ko den y'a sababu ye, wala baarakɛla de y'a sababu ye. Du kɔnɔ den wala fa, jamana kɔnɔ masakɛ wala jamanadenw. Mankan de bɛ yen ka tuguni ko mɔgɔ si t'a fɛ ka jɔ a yɛrɛ ka kɛta ani a yɛrɛ ka fɔta de ma de ye. O bɔra jurumu de la. Ala bɛ an ɲininka bi sɔgɔma in na, aw bɛ mini? Ala ka ɲininkali filɛ. Aw bɛ mini? Ala ka ɲininkali filɛ. Aw bɛ mini? Aw ɲininka kun fɔlɔ ye nin ye ko aw ka nimisi aw ka kɛta la, ka nimisi aw ka fɔta la, ka nimisi aw ka wale la, ka nimisi aw taamacogo la, ka nimisi aw kumacogo la, ka nimisi aw ka segin Ala ma walisa nɔrɔ ani bonya ani tanuli ka kɛ Ala ta ye. Kitabu ye nin fɔ, Ezayi ko ayiwa aw ka na an ka ɲɔgɔn faamu. Ni aw ka jurumu kɛra fɛn bilenman wala finman ye a na jɛya i ko nɛɛzi wala sanmugu ye. Bi sɔgɔma in na ne ko i ma fili wa? Yala Ala kumakan natɔ wala Ala ye i lasɔmini tuma min na i ma boli ka tunu wa? I tunukun o ye e t'a fɛ ka Ala ɲɛta ye. I tunukun e t'a fɛ ka Ala kan lamɛn. I tunukun wa e t'a fɛ ka sɔn Ala ta ma. Ne lamɛnba, bi sɔgɔma in na mɔgɔ min bɛ ban Ala ka kuma lamɛnni ma, olu bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ. O gɛlɛya kelen fana ye k'a ye sɔrɔ ka tuguni Ala ma sɔn ani ka lamɛn. A ye a fa ladege jurumu kɛli la, sabu a wulila a dɔgɔkɛ Abɛli kama ani ka o faga. O fagalen kɔ Ala y'a ɲininka ko i dɔgɔkɛ bɛ mini? Ko ne tɛ a kɔlɔsibaa ye wa ne t'a dɔn. Ala ko a joli pɛrɛkan sera ne ma, o y'a sɔrɔ e bɛ kongokolo kɔnɔ ani ka a faga. Ko joli tun bɛ pɛrɛn k'a to k'a kule. Ja an tɛ min faamu ani an tɛ min dɔn. Ni joli bɛ bɔ dugukolo kan, ja pɛrɛkan bɛ bɔ k'a tuguni. Kitabu ko ɲɛnamaya bɛ joli de la, ɲɛnamaya bɛ joli de la, ɲɛnamaya min bɛ joli la, ni mɔgɔ satɔw joli bɛ pɛrɛn, o dama tɛ farikolo bɛ pɛrɛn, o dama bɛ joli bɛ wuna, o dama tɛ wa farikolo fana bɛ wuna, o dama tɛ bɛɛ bɛ kule ka Ala wele. O ne satɔ filɛ, ne satɔ filɛ ani ne satɔ filɛ. O danga kelen min kɛra jiridenw sen fɛ ani o danga kelen nana ka Abɛli kan sɔrɔ. A ko dugukolo n'a danga i ye, o dama tɛ wa i n'a kɛ fagubatɔ ani bolibatɔ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ mana i faga fana o n'a faga b'an fɛ. Bi sɔgɔma in na ja ni an bɛ mɔgɔ faga Ala bɛ dugukolo danga. Ni an bɛ mɔgɔ faga o kɔrɔ Ala bɛ kɔngɔ ladon jamana kɔnɔ. Ni an bɛ mɔgɔ faga o kɔrɔ ni joli bɛ bɔn, joli bɔnlen minnu bɛ dugukolo kan ko olu bɛɛ ni bɛ pɛrɛn Ala yɔrɔ k'a fɔ ko an satɔ filɛ, an satɔ filɛ, an satɔ filɛ, an ye mun kɛ, an ye mun kɛ, an ye mun kɛ. O pɛrɛtɔw dɛ Ala bɛ danga kuma de lase dugukolo ma, wa dugukolo tɛ n'a denw, suma tɛ n'a denw, san tɛ na, tumu ani o ɲɔgɔn fɛn caman bɛ na. O ye Ala ka kɛlɛkɛminɛn ye min bɛ kɛ sababu ye fo
diɲɛ bɛ gɛlɛya ani tɔɔrɔ ani degun ni ɲɛji sɔrɔ ja ni an bɛ ban ani ka Ala lamɛn ja an na gɛlɛya sɔrɔ bi sɔgɔma in na hali danaba dɔgɔkun tɛmɛnen na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ban ani ka Ala lamɛn o laban ye danaya bilali ye o laban ye danaya sali ye o laban ye danaya o nagasili ye o laban ye k'a kɛ kɔrɔfɔlikɛla ye o laban ye k'a fɔ ko an yɛrɛ sɛgɛnna aw ta nasa wa ja ni I sɛgɛnna Ala kɔrɔ ka ban e tɛna sɛgɛn setani kɔrɔ abada I na kɛ setani ka baarakɛla ye bi sɔgɔma in na ne ko e bɛ Ala lamɛn wa I ma ban ka Ala kumakan lamɛn wa I ma ban ka Ala ka jiralenw o min fɔra I ye ani o min kɛra I ye wala min kɛra I la yala I ye Ala kan minɛ o la wa wala ayi ni seni kuma caman fɔ I ye I ka kan ka nimisi nin na I ka kan ka nin kɛ I ka kan ka nin kɛ I y'a fɔ ko o tɛ foyi ye ni tɔw bɛ kɛ I n'a fɔ ne b'a kɛ cogo min na ko a tun bɛna laban ɲuman na bi sɔgɔma in na ka ban ani ka Ala lamɛn o ye ka halaki ka ban ani ka Ala lamɛn ka jahanama ye ka ban ani ka Ala lamɛn ka I ka jahanama la doni o tasuma da don ka ban ka Ala lamɛn ka gɛlɛya ɲɛsigi ka kɔngɔ ɲɛsigi ka bana ɲɛsigi ka dusukasi ɲɛsigi ka danga ɲɛsigi ka o ɲɔgɔn fɛn caman ani caman ɲɛsigi de ye bi sɔgɔma in na an ye caman faamu a la mɔgɔ caman bɛ yen balima caman bɛ yen danaba caman bɛ yen diɲɛso kɔnɔ ani jamana kɔnɔ ani sigida la hali egiliso kɔnɔ an caman bɛ ban ani ka Ala kan minɛ wala ka Ala ka kuma lamɛn yala I bɛ Ala ka kuma lamɛn wa kitabu ye mun fɔ suratan Rɔmɛkaw suratan verset 17 danaya bɛ sɔrɔ lamɛnni fɛ lamɛnni bɛ kɛ ka bɔ Kirista ka kuma de la kitabu ye mun fɔ Bibulu kɔni Eburu sura 1 na a fɔra ko waati tɛmɛnen na Ala kumana cogo caman ani taabolo caman na kiraw da la nka bidon kɔni ko Ala bɛ kuma a denkɛ da la n bɛ segin a kan kitabu ko Bibulu kɔni waati tɛmɛnen na Ala kumana cogo caman ani taabolo caman na an bɛnbaw ani kiraw fɛ nka bi kɔni Ala bɛ kuma a denkɛ da la a denkɛ bɛ min fɔ an ka kan ka o lamɛn a denkɛ bɛ min fɔ an ka kan ka o kan minɛ o min ye Nabila Isa ye o min ye Yesu ye o min ye Kirisa ye o min ye Masiya ye ko Ala bɛ kuma bi ko Yesu Kirista de da la diɲɛ banna o min na wa jamana banna min na mɔwolo banna min na siyaw banna min na o de kosɔn diɲɛso bɛ gɛlɛya ani gɛlɛya kɔnɔ diɲɛso bɛ degun ani degun kɔnɔ diɲɛso bɛ bana ani bana kɔnɔ diɲɛso bɛ kɛlɛ ani kɛlɛ kɔnɔ diɲɛso bɛ ɲɛji ani ɲɛji kɔnɔ wa diɲɛso bɛ waati bɛɛ o b'a fɛ ka fɛɛrɛ ɲini gɛlɛya kɔnɔ nka dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan ka tuguni an banna ani ka Ala lamɛn an ma sɔn ani ka Ala lamɛn an ma sɔn ani ka kɛ Ala ta ye wa an ma sɔn ani ka kɛ Ala ka kuma maraba ye ni Ala ka kuma tɛ wa diɲɛ tɛna gɛlɛya la fɛɛrɛ sɔrɔ cogo si ani taabolo si la bi sɔgɔma in na ni bɛ Yesu ko fɔ bi o bɛ kɛ yɛlɛko ye mɔgɔw bolo ye dɔ wɛrɛ fɛ ko o ye yogoro ye dɔ wɛrɛ fɛ ko ko a tɛmɛlen dɔ wɛrɛ fɛ ni Yesu ko tɛ tiɲɛ ye ni Yesu ko ma kɛ i n'a fɔ sɛbɛko ye min kɛra sɛbɛko ye an ma gɛlɛya la o fura sɔrɔ an ma degun fura sɔrɔ an ma ɲɛji fura sɔrɔ an ma dusukasi fura sɔrɔ an ma kɛlɛ fura sɔrɔ an ma woyɔ fura sɔrɔ fura bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ani yɔrɔ jumɛn ani yɔrɔ jumɛn ni Ala ani Ala kɔ ni Bibulu ka Ala dɔnnen tɛ ni Bibulu ka matigi dɔnnen tɛ ni Bibulu ka kisiba dɔnnen tɛ ni Bibulu ka Bibuluya o min ye Ala ka kuma ye ni o jatilen tɛ diɲɛ ani jamana ni siyaw ni sigida fɛ guwa kɔnɔ an na gɛlɛya ani gɛlɛya sɔrɔ de ye kitabu ye mun fɔ sura 3 verset 16 Yohana kɔni a ye mun fɔ a ko Ala ye diɲɛ kanu hali fo a ye a denkɛ kelen bɛ di walisa mɔgɔ o mɔgɔ dara a la o kana halaki nka o ka ɲɛnamaya babali sɔrɔ Ala ma denkɛ ci kana diɲɛ la ka kiri tigɛ diɲɛ kan a y'a ci walisa diɲɛ ka kisi a barika la ni diɲɛ bɛ kisi
o Yesu min barkala diya be kisi Yesu min togala siya be kisi Yesu min togala wa ni ambana o ma ana fura jume ani fura jume so antina fura si so wa ala mako fana tala ka tuguni ale jatilente antina jati fana bi sogomayina dama yabe soro lameni be ke ka bo Krista ka kuma la ki dabu ko bi ala be kuma Krista dala ala be kuma ni senu dala ala be kuma wa ambe lameni ke ka bo min fe o mi ye Krista ka kuma ye bibulu koni ni ambe o lame ana kereya ni ambe o lame ana horanya ni ambe o lame ambe duba soro ni ambe o lame ana here soro ni ambe o lame genyon ya sebe ni here ani bena do ana alaje nga ni ambe o lame ana danga ani gele ya soro di iko adama ani hawaye ala kambla tumamina dugukolo dangana fo ambe o kololo ani o gele ya ambe o tora de la bi sogomayina neko ebe ala kan lamewa ni ete ala kan lame igwatigi ni ete ala kan lame igwatigi ni ete son ala tama gwatigi ni ete ala ka kuma kala oeka ika demba ya bla filili ani ala koda o dama tede ka o ka jana mala doni ko o latige amma ko te awla fo awka halaki ani awka halaki te yi kidabu yo mo fo ako fa ko iga dembaya o ni minigali beke ila sabu ika ganga den kala wala ika ganga sumogo kala ni ima kala a ina nyiniga a nila sabu kitabu yo munfo sura wora la verset 9 la yo Deuteronome ako ko Israel ika ala ya ala kelempete ika imatiga ala kanu ni dusu ni hakili ni barka beye wa ika ni chifole o kala ideon la wala itamato ikumato idato iwulito ko ika iden kala ula o ni ima iden kala ula do ina ke togodi kidabu ko bibulu kanu ko mogo banaka ala ka kuma kan lame olu beye gele ya soro olu beye danga soro olu beye degu soro olu beye yeji soro olu beye dusukasi soro olu beye yangata soro wa dugukolo dangana bi fo sanji de na hali bi sanko be anga dani koma basigi o be bora adama tile la depuis cabinet dia damina tuma o geleya ani filili kele min kera anja adama bonson ye wa afi an joli la wa ambe tanye ka muriti ala tama fola jonde fola la ka muriti melekete kena boda dolo o tumbe wele ka koro nga bi dangale togo o ye setane ani jino de ye awa olu de folola ka muriti wa onana ka adama la muriti o ale ye kolola min soro aye degu min soro aye nyeji min soro agena ka bo aka joro la chogo mina adama ne hawa fana muritira o gena ka bo na ko tu kono wa ni an fana te songa ala lame ala be an genga bo sini sankolo noro dala wala sankolo noro la fana bi so ko mayina mogo te ala kan lame ko be gele ya soro Samuel folo surata ni duru verse mugan ni fla mugan segi Samuel folo surata duru verse mugan fla mugan segi Samuel ko saraka jentaw ne saraka fagataw ye yave janya ko ye katema yave kaminali kanwa tiena kaminali kabsani saraka ye ka itulo majo yave ka kuma fe o kabsani saga jigi kenye murutili ni flali jurumu be kaka tlembalia ni terafem o beye kamblali kamasora ibana yave ka kuma ma yave fana bana ika maseyama soli ya fo Samuel ko ne ye jurumu ke sabu ne ma yave ka chini ika kuma jate kadaka ne sirana o jamanye ne ye o kamine sisa son neka hake yafa son ka neka hake yafa nema ka ko sigi nema nena yave batu Samuel ya fo soli ko netena ko sigi ife ka tuguni ibana yave ka kuma ma yave fana bana ika masayama Israel kuna aywa Samuel ki ikodo ko abeta tumamina soli ye Samuel ka duloki ba senkorola mine
o farala Samuel y'a fɔ a ye ko yabe Israël ka masaya fara ka bɔ i la bi k'a di i tɔɲɔgɔn dɔ ma min ka fisa ni i ye Ala ka bonya da a ka kuma ma k'i daabu ko Bible kɔni a fɔra Samuel masakɛ Sɔli ye o min ye masakɛ fɔlɔ ye a ka kan ka baara min kɛ Ala ye olu bɛɛ dan sigi wala ka a dan n'a kɛ cogo n'a taabolo a ye olu bɛɛ fɔ a ko e bɛ taa Pelisitekaw kɛlɛ nka a kɛlɛtɔ kɛlɛ mana kɛ i kana masakɛ to yen o dama tɛ i kana mɔgɔ si to yen o dama tɛ i kana bɛgan tɔlalen wala sanu wala warijɛ wala jamana don fini ko i kana o si ta nka masakɛ o min ye Sɔli ye a taara ka se sɔrɔ Pelisitekaw kan tuma min na ale natɔ a nana ni Pelisitekaw ka masakɛ ye o kɔ a ye saga tɔlɔlenw ni misi tɔlɔlenw ani baw ni sanu ni olu bɛɛ cɛ ka na o dogo ka na jɔ Samuel ɲɛkɔrɔ Samuel ko i ye Ala ka ci bɛɛ kɛ wa a ko ɔwɔ mankan min bɛ bɔ o min ye misi mankan ni ba mankan o min bɛ bɔ yala a bɔra min a ko jama de y'a to ne ye o bɛɛ ta o dama tɛ a ko ale b'a fɛ ka o kɛ saraka ye ka lase Ala ma Samuel y'a jaabi ko Ala ye i bila sarakalan sebaya la don jumɛn ani waati jumɛn ani tuma jumɛn na a fɔra de ko i ka o masakɛ faga Samuel ye Mbanta ani ka masakɛ faga a y'a fɔ ko nin ye i ka filili fɔlɔ ye filanan a taara tuguni a ye o kelen de kɛ Ala segira a ma k'a fɔ ko Samuel ci t'a fɔ a ye ne y'a fɔ masakɛ ka kɛ cogo min na a ma sɔn ka kɛ don dɔ o taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen tuguni Pelisitekaw filɛ Goliyati filɛ ale fana filɛ Samuel ko wulada fɛ ne bɛ n'a ka saraka bɔ wa Samuel mɛnna tuma min na Sɔli sina ka muru ta ten ka o saraka laseli daminɛ sɔɔni Samuel sera jɔn ye i bila la a ko a tiɲɛ na ko sɔrɔdasiw daminɛ ka taa so sabu ne siralen bɛ Pelisitekaw ɲɛ a ko bi yɛrɛ ani sisan yɛrɛ Ala ko i ye jurumu ani tilenbaliya kɛ ka tuguni i ka saraka ma minɛ o dama tɛ Ala ko ale tɛna sɔn a ka kɛta ma sɔɔni Sɔli kɔ segira ka na jurumu wɛrɛ kɛ o kɛlen sisan kɔni Sɔli ma sɔn ka nimisi a ka fɔta la Sɔli ma sɔn ka nimisi a ka wale la Sɔli k'a sɔrɔ Samuel tun bɛ ci a ma k'a kuma a fɛ o bɛɛ la a bɛ fɛɛrɛ dɔ de sɔrɔ ni a ma jama ko fɔ ni siranya ko ma fɔ ni nafolo nɛgɛtɔya ma fɔ a bɛ kuncɛbaya kuma fɔ k'a to o la sɔgɔmada fɛ Samuel taara jɔ a ɲɛ a ko sisan kɔni Ala ye i bila i banna Ala ka kuma ma i banna Ala ka kuma lamɛnni ma i banna Ala ka fɔta ma i banna Ala ka ci fɔlen ma Ala fana banna i la bi i tɛna kɛ masakɛ ye wa i ka masaya na taa ka di i tɔɲɔgɔn ma o fɔlen ani Samuel ye kɔ don tuma min na a taara a ka dulakiba minɛ dulaki farala ka bɔ Samuel la tuma min na a ka kiraya dafara a ko ni min kɛlen filɛ ni dulaki farala ka bɔ ne la cogo min na Ala ye i fara ka bɔ Israɛliden kun na o bɛɛ ye Ala ka minɛbaliya o bɛɛ ye Ala sago kɛbaliya o bɛɛ ye Ala ka ci kɛbaliya o bɛɛ ye Ala ka minɛbaliya ani Ala ka kuma lamɛnbaliya de ye Samuel ye o de fɔ a ko yala saraka ka fisa ni Ala ka minɛli ye wa saraka ma fisa ni Ala ka minɛli ye ko ɲuman kɛli ma fisa ni Ala ka minɛli ye ni e tɛ Ala ka minɛ ni e tɛ kolo Ala ye ni e tɛ sɔn Ala ta ma ni e tɛ sɔn ka Ala sago kɛ i ka saraka i ka ɲumanja i ka jaga i ka fɔta i ka sundo i ka Ala deli olu bɛɛ bɛ haramu wa a bɛɛ haramulen don ka tuguni i banna Ala la Ala bɛ ban i ka deli ani i yɛrɛ ani i ka bololafɛn de ma de bi an ka dɔnkili data fanba ma kɛ ten wa ko an ka nimisi ɔwɔ mɔgɔ ka kan ka nimisi ka tuguni anw ni jurumu tɛ ban mɔgɔ ka kan ka nimisi ka tuguni an ye jurumu sɔrɔ adama fɛ an ka kan ka nimisi ka tuguni an ni kɔrɔfɔli tɛ ban an ni namara tɛ ban an ni binkani tɛ ban an ni sunyali tɛ ban
an ala kota ya te ban wa an ka kan ka nimisi walisa an ka segi ala ma an kana kɛ iko adama ye aga jurumu togo wala shon nunu ma sɔn ka nimisi iko setani ma sɔn ka nimisi cogo min na wa an fana kɛ ten ni an ye o kɛ an na taa setani ta yɔrɔ la bi sɔgɔma in na a ko ala kan bilali boli sɔli ko o bɛɛ ka kan ala kan bilali ani sunyali ka kan ala kan bilali ani teriyafɛn ani o batoli ani o kan minɛli ko o bɛɛ ka kan ka tuguni jurumu ye fitini ani mangani ni belebeleba ko tɛ ye jurumu de ye hali ni ye mɔgɔ nɛni i ye mɔgɔ faga a bɛɛ sara ye kelen de ye bi sɔgɔma in na an bɛ ala lamɛn wa an fɛ nɛni tɛ foyi ye e ka korontɛkaw filɛ nɛnikɛlaw ni mɔgɔ dajugu olu tɛna ala ka masaya ye fewu ja an yɛrɛ tɛ min jate jurumu ye adama ma ko jiriden kana dun a y'a dun a banna jiriden ko de do a ma ala kan minɛ o ko de do ni an tɛ sɔn ka ala kan minɛ ala ko an kana min kɛ ni an b'o kɛ ala ko an ka min kɛ ni an t'o kɛ an ka da la ko ala tɛ sɔn an tɛ ma ala banna sɔli la ka tuguni sɔli banna ala ka kuma lamɛnni ma ani ala ka ci fɔli ma wala ci fɔli ma bi sɔgɔma in na i banna ala ka kuma lamɛnni na wa bibulu yɛrɛ b'an bolo wa an bɛɛ bɛ taa bala wɛriseni dɔ la ten bɛɛ bɛ jo ɲini o tɛ kitabu yɛrɛ y'a fɔ ten ko farisogo barika ka dɔgɔ ko farisogo n'i kɔni sɔnnen bɛ nka farisogo barika ka i tilara farikolo barika n'a bonya ni i ɲɛ dara jahanama kan don min na dɛ o don de i barika n'a bonya ko mɔgɔ tilennen si tɛ dugukolo kan o tɛ Yesu kɔni tilennen don a tun bɛ dugukolo kan yan ka kɔrɔ sabu an tɛ fɛ ka ala kan minɛ ni an tɛ ala kan minɛ an bɛ sigi egilisi kɔnɔ ten ni an tɛ ala kan minɛ a bɛ ten de an bɛ baara jumɛn la egilisi kɔnɔ e bɛ baara jumɛn na e bɛ den salabatɔ fɛ wa mɔgɔw ye i ɲɛsin ala ɲinini wari ɲinini ma cogo min na ni an tun ye ala ɲini o cogo la est-ce que arijɛnɛ ko min fɔra sankolo la o laban tɛna ye an cɛ ma nakɔ tu n'a ye an cɛ ma nka bi an bɛ wari dɔgɔjala ɲini ani ka dɔgɔjala jeni o kɔrɔ nafa t'a la ni ala tɛ an ka sɔrɔ la ni ala tɛ an ka duba ala ka duba tɛ an ka sɔrɔ la ni ala ka nɛɛma tɛ an ka sɔrɔ la an bɛ wari dɔgɔjala ɲini ani ka dɔgɔjala jeni wa a laban bolofɛn jenitɔ ko de i bolo tɛna jeni a sen fɛ a laban ye hali i farikolo n'a jeni ka tuguni o wari ma kɛ wari ye min ye senimaya ani nɔrɔ n'a da ala tɔgɔ kan kitabu ye mun fɔ Samuel ye bagan minnu sɔrɔ Samuel ye sanu minnu sɔrɔ Samuel ye se min sɔrɔ ko o se sɔrɔli ma kɛ ala ka sebaya ani ala ka alamaya kɔrɔ o kɔrɔ ko a ma ala bonya o de jatira ko a ma ala kan lamɛn bi sɔgɔma in na kitabu taara ɲɛ k'a fɔ Sɔli ka ko la a ko Sɔli taara tuguni ka kojugu wɛrɛ ani tilenbaliya wɛrɛ kɛ min kɛ ko ala ni bɔra Sɔli la ka don Yabe ni jugu bɔra Yabe la ka don Sɔli la ala kan bilali Samuel 16 fɔlɔ 16 14 16 Samuel fɔlɔ 16 14 16 Yabe ni bɔra Sɔli la Yabe ka ni jugu cilen ndo a tun y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ Sɔli ka baaraden y'a fɔ a ye ko a filɛ ala ka ni jugu cilen do ka bɔ ala fɛ an matigi i ka kuma dɔrɔn i ka baaraden min bɛ i ka baaraden minnu bɛ i ka kuma lamɛn olu bɛ taa ka gɔnifɔlaw ɲini olu bɛ n'a ka gɔni fɔ o kɔ i ka ni jugu
ani ika fatoya o bena mada o dara Dawuda wele kana ani ka ngoni foli damine jani mogo ni iya ala kambla ni ede songa ala ka kuma lame ni ede songa ala ka feta ni ala ka fota lame ala be ni senu bo ila ka ni jugu do ila fo abe itoro wode ko son Dawuda ko o ala aye jurumu ke tuma mina adona batse ba fe tuma mina ako o ala ikana inni senu bonela sabu ni senu bora alela o ye ka ke mo gonsanye wa ni jugu be na do ala bi soko mayina iga ala kamblali ma ke sababu ye ga geleya do iga danaya lawa iga danaya masawa iga danaya managasiwa iga danaya ma ke danaya ye minte ikisiwa nga kidabu ko bibulu kodi ko soli ala kambla tumamina ala yera ye tora chiyama ala yera ye fato ya chiyama ala yera ye nitugu chiyama ala yera ye tora chiyama ala yera ye gele ya chiyama ala yera ye nyeji chiyama wa akera fato ye masake ka ke fato ye yoroni kele fo abesiri wala ka ke goni fola ye mugo nye koraye we ka ke ye ko flaye wa danaba chama mbeti ye ala bla minke ni juguma do ilawa ha ni ye ala kambla folo adama ye ala kambla minke aye setani kan lame setani ga sebaya ani setani ga kundigia donala o de koso abe kujugu ke abe ala kambla wa adama de ya joli mimbe ana mogo site mogo kala kujugu langa an bebe kalan soro dugukolo kan ya hali école so yere jolen talanga jiri korawo kogo korawo hali an jole sida kunna wo an godi be nyongon kala kujugu ni tilembalia anu go nyongon chama na fo an beke ala jugu ye anika ala ka kuma la goside ye bi soro mayina gidabu ye mon fo ako ni jugu dona solla Samuel tara sol mimu ala ka sebaya jigira sol minna ala ni jigira sol minna ala sol min ye kira yake ka ala ka masaya baraw ke o sol de kera bi fato ye fo abeke so kona de ye ni ete ala ka barake de abetende ni ala ni dona ila ala ye sebaya dima ala ye fanga dima ala ye barka dima ni ete afrika ala wali nyman dona ye ala be o bosi ila aniga ni jugu do ila ebeke ye go flaye an chama sigile flen ye an yere te anga ni fem do yere an kono be nate église kono mogo be nate wa an be segite mogo fana be segite wa an be segite anana dia la gonsa ana segi gonsa ena tanu muye kidabu ye munfa ako ala de ye ni jugu ci okoro ala de ye tora ci solma ka tuguni sol bana ka ala kan lame adama bana ka ala kan lame tuma mina ala ye danga de ciama ala ye tora ciama ala ye geleya ciama ala ye balo dese ko ciama ala ye farilankulo ya ani siran ya ciama o kelen de nana ani adama o ko kaye o ko bi mowolo ani mowolo ani mowolo ani mowolo fo kana se bi amma hali bi jurumu wajuli jurumu kala ko hali bi amma jurumu kala anika se sura fola de yi bi so ko mayina kidabu ye mun fo bibulu ko ni ako mogo be alaka blako olu bebe torosro ni am banaga ala kuma kan lame ko ambe torosro Deutéronome tan sedi verset tandulu ka ala yabe na inyoma kira lawuli ka bo balma chema ko o lame kidabu ko bibulu ko ni ko nena Musa mako nena ipo nyomon ko kira lame kira lawuli ko beka o lame kewali e do fra kulaka akumaka Musa ko aw ka matini na ne nyong ne bonyong ko kila lawuli aw ye ka bo aw balma tema ana kuma minun fo aw ye aw ka wolu lame nga mogo ma songa o lame wala ka o kila lame o tigi na halaki ka bo aga mogo tema
kewali surat saba verset mugan fila ani mugan woro kidabu ko kira min lawulila musa bonyon ko min lawulila o mi yen nabila isai ko mogo ma olame siya ma olame o jamana ma olame mawulo ma olame ko wuluna halaki ka bo dugukolo ka o damate ona halaki sini janama ani janama la doni de ladi ambe ala ka kuma lamewa bi so mayina ebe ala ka kuma lamewa amana o hey adama ekoni ambe yoli mina angol be tora mina bi ambe kongo mina ko ye adama ye a sababu ye ote odo ne afote adama ni hawa ko ala kumana o fe da ani da o ko o ma songa ala lame me bi fana yala ala be kuma an fe da ani dawa wala ai ala be kuma an fe da wala abe kuma to wera la abe kuma an fe to godi ou bien bible te ala ga kuma ye ninte ala ga kuma ye wa ninte ala ga kuma ye wa o e ba fe ala ga farusugo man aniga chemfula jo ka kuma ife wa ala tena tema ni bible ko atena tema tugo wera ani taburo wera la ka kuma ife abada kana yere senge ambe kunjango ko ni senu bena jirali ke wo ambe singa fo o ala ka fo itenina anka kani fanwo fen sorali anka kani duba sorali anka kani hera sorali anka kani nema sorali ala ye olu be sebe kitabu kona de kitabu ko kan ala tena kuma kitabu ko kan ala tena fendi ama kitabu ko kan ko ala tena foi ani foi kedi ala betema aka kuma de feka an ladi oni an bana kitabu kuma ma ana ban dumeta ma an gɔni bena setan ta lame iko adama ni hawa ye setan lame tugo mina bi so maina bibulu be ibolo de bibulu songo ka ja ko bo wakele ika jela tige be fem mi ko wakele nye dumai ete da fini sanga o kala wafla kalo dama dono o farala ko ika nyanama ya be nin kono ika ojela tiga be nin kono ika arjana ko be nin kono ika masaya ko be nin kono ika jurumu yafa ko be nin kono ika fembe ani ika jela tiga fembe be nin de kono ala yo wode di ima ko ika o lame o mana ke etina halaki o mana ke ebena duba soro o mana ke ina nema soro wa bibulu ya ala daye ani mogoni ala ka kuma nyoya ko minuna bi so maina bibulu dum abi bolo so kama ayere be bibulu kala yera wa tande teyi hey ko dugu jera wala dugu jeye nemine o deli be kera yesu togala amina o ya ando to de do wala anga moto ni kunaye o era anke to foka tato anyina na ko deli be kera ani gidomba ambulo fo alla ba ana domina o de niye fo mobulu ba jole fleniye iga deli ikisiwa sabu ema ala jate so ala na ijate kenamawa foyi wulo danina ambe singa te wulite 18h 20h fo gase 0h ma mo site foi fo am dato dro o yesu era pa donko bi ne sengana ambe barka dayi ambi fo ka itanu ne dato fle ikane mara yesu krista togola amina nimbe ya delibeye te kuna ye sabake television kuna ye nanike net kuna anga whatsapp tilena mo ye wo yere ke fo mo site kuma mo sife be hali ante dogo mo sika kuma kankame mo ba donko ko dugu ne fen dugu de be flela wala o de be lamena ni dara mo go flete bebe oga jume whatsapp kera anga alaye WhatsApp kera an matigi WhatsApp kera anga musoye WhatsApp kera anga cheye WhatsApp kera an yera ka fem be aniko be de ye Yesu be mini
Hey, telia ka deli ke bon fina dona ne wele. Party. Dona yiwele. Shetani de bena yiwele. Awa shetani be yiwele. Ayere be kredi mindo WhatsApp ko na o. O Yesu ya ko. Party. Ni otun labena ka do shegi kona etumbe na duba basoro. Kuma gonsan yere baro gonsan te e ka kenawa somogo bedi tile kono ambese ka kema fla douala dogo kun kono ambese ka kema nani kema woro douala ni an nana ka sigi la war doni damene o ye ka akan ye kelem o ya baneye o ya ala son kandi garibu sonite e be mindo wasabla o kera ika ala ye wa ni setani temena nimfe ka danabaw ka fota danabaw ka bara danabaw ka ala deli danabaw ka ala ka kuma kalani ko lajo hala ante boa kalama ko ambe fen dola bibulu te aw ka telephone na amana se doron o ba tema di makunde ko ala ka makun. Hey, anti lame ala. Ka kangari. Kelenda ala yeko hey ala it. Faut tais-toi. Oye ka ala neni. Ala. Bible ba ambolo de. Amba kala. An yere be ja chama télécharger minna. O do yere filali yere eko etena ne ma don ina ta famina tuguni o fana Yesu ko yewa kidabu ko ni aw mana jiriden dun ko aw nyena yela ko jugu keri ani namara ni bingani ni suyali wa bidana ba wala dia fana nyela la ka nyeda setani ana aga masaya so kande fo ambe aka du do o ne ma do ambe o mamine o koro ambe louange do ta setani boloyin bi so ko mayna ko mo gomende alaga kuma lame tuma chama anu wati chama ani don chama e baye ambe télévision wala o damate ambe jaflali ani communication doron wala kuna foni nyinini wa ante ala kuna foni nyini ante matiki kuna foni nyini ambe o ko ante kuna foni mimbe ankisi wala ka hera la se ama ko ante o nyini abada iga ala ye jonye bisoko maina WhatsApp de be kuma ofewa hali do yere be ako ay anga bible yoro do kala o be kegu ya ka ke ko o ka bible be o ka telephone kono do yere be ko wera la ala be kuma o ka foi ani o ka foi te ala ani ala ko la o luka miria be fo sanfe do rata be jamana wera la do rata be côté wera la do yere ta don ko be do yere ta don ko yere be église la yere dondo nyemina ba do temato o village la ne ma don dugu deni nunu la demisonu bogotigi ni de tegara fola ko jarabi mani jarabi ma kona ya olu be tegara fola minke nyemina ba yere nyina na pew wode be akuna na mana siginga ta wo soraye ayo iye min fo anale vle kisinga na do église konote anga batoli beti numéro 10 ko ota kishinga fote nko jarabi ma kona ya oko hey eko fade beila jarabi de ba kono ni senu ta kono setani de ba kono ni senu ta kono wa jabo ya ni de ba kono foi ani foi ta kono ka tuni ode nana jo anika ala ka so kono ko o molbali ya donki adu o fere donki kuntandate wa danabaw a kamade nunu chama bete ube ni o ka yoyo dongli nunu fo a z o ba terema ganye e ka fo o ka batuli beti ko o kelen da ka fle o kungote o me e ka yoyo douala o ni ye bon
u bɛ ko ka kulusi yolo u bɛ yala ten mɔgɔw cɛla ten u bɛ o dɔnkili bɛɛ dɔn nka e ka bɛɛ ti di o ma fo u bɛ yɛrɛyɛrɛ sɛbɛko de don wa o ko sini église ye an ka dɛmɛ ko di yi an yɛrɛ sira an b'a dɔn min bɛ ye ko an ka sini église an ka denmisɛnw ye ɔ sini église kɔni ye an ka kamalen ye o kɔni tɛ ayi ye an mako tɛ foyi la ala nka bi sɔgɔma in na e bɛ ala kan lamɛn wa e bɛ ala kan lamɛn wa ni i banna ala kan lamɛnni ma ala ka ɲangata bɛ bin i kan k'a daminɛ diɲɛ la fo lahara e tɛna tila mɔgɔw bɛ nin de fɔ aw ka ko yɛrɛ ka ca mɔgɔw bɛ i n'a fɔ komi jahanama ye o ta ye sɔgɔmada dɔ e cɛ setanɛ a datugu an tɛna don ye ni i banna ala ta ma dɛ setanɛ ni a ka jahanama da walen bɛ ka i kɔnɔ o kana sɛbɛ kɛ marika sura 16 verset 15 la a ko ten a ye taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka kibaru duman fɔ danfɛn bɛɛ ye min dara Yesu la o na kisi min ma da la ko o na halaki o tɛ ja an yɛrɛ bɛ halaki cogo min na an b'o dɔn wa ala yɛrɛ ye baara min kalifa an ma an bɛ o dɔn et puis an bɛ sigi k'a kɛ piyan jɔn yɛrɛ delila ka a ka whatsapp la ko bon ne terimuso hali ni e tɛ se ka kuma ɔ da la kɔni e tɛ verset dɔ ci a ma an b'o kɛ yan o ye wari tiɲɛ de ye o balimaw bɛ na halaki e ɲɛ dara o halaki dɔ sira la o tɛ yan e fana bɛ tugu a kɔ de juguya de don jurumu bɛɛ la belebeleba o ye ka ala mɔgɔ min tɛ ala kan minɛ ko o ye jurumu bɛɛ la belebeleba ye o dama tɛ mɔgɔ min tɛ Yesu ko fɔ i ye ala kan bilaba bɛɛ la lakika de ye e ma ala ka kuma fɔ ne ma Yesu ko fɔ aw bɛ kisi cogo di aw ye Yesu ko mɛn yɔrɔ jumɛn n ko amɛrikɛnw ni nazaraw tɛ nana fɔ anw ye ni olu tun ma dɔ kɛ aw tun bɛna kisi wa hali kilomɛtiri 10 mana taama da cɛ ko an tɛna se église filɛ nin ye danaba filɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ne y'a fɔ ka ban ne n ko nin mɔgɔ hakɛ de halakira ji ye nin mɔgɔ hakɛ halaki fiɲɛ ye nin mɔgɔ hakɛ halaki nin ye nin mɔgɔ hakɛ halaki yan yɔrɔ la mɔgɔ nin hakɛ ko accident kɛra nin mɔgɔ sara e ɲɛna o tɛ foyi ye o bɛɛ bɛ don arijɛnɛ la wa e b'a tɛrɛmɛ jɔn de ye ala wa ou bien Yesu ye a ta kɛ ka ban kiraw ye a ta kɛ ka ban danabaw fɔlɔ olu ye o ta kɛ ka kan bi anw de ka kan ka ala ta kɛ Yesu tɛ jigi k'a kɛ dɛ Yesu ko o baara kalifara anw ma ko an ka taa siyaw bɛɛ kɛ kalandenw ye ka o baptiser fa ni denkɛ ani ni sen tɔgɔ la wa ni an banna ka o kɛ o ye an banna ka ala kan lamɛn wa ni an banna ka ala kan lamɛn kitabu kɔnɔ gɛlɛya fɛn o fɛn sɛbɛra an bɛna o bɛɛ kelen sɔrɔ siga t'a la i ka danaya tɛ i kisi o la dɛ k'a kɛ danaba ye ka muruti wa kitabu ye mun fɔ Eburu kitabu la a fɔra ko nin danaya jugu ɲɔgɔn kana sɔrɔ i la i ko fɔlɔ mɔgɔ halakira kungokolo kɔnɔ cogo min na danaya jugu tɛ i kɔnɔ wa danaya jugu tɛ i kɔnɔ wa kuma kuncɛ la kitabu ye mun fɔ aw bɛ min ala bɛ aw ɲininka k'a fɔ ko ala tɛ aw ka jogo dɔn wa ala tɛ aw ka kɛwale dɔn wa ala tɛ aw ka miiriya dɔn wa ala tɛ aw ka latigɛli dɔn wa nka ala bɛ aw ɲininka k'a tuguni ala b'a fɛ aw ka nimisi de nka i ye ɲininkali jaabi wa i y'a fɔ ko ne bɛ yan i ye o fɔ wa i y'a fɔ ayi ala fana b'a fɔ ko ayi i ko la a bɛna tɔ jɔn t'a la
jahanama tun tɛna taa dugu wɛrɛ ani jamana wɛrɛ la bada fo a bɛ an makɔnɔ n'a de ye bi mɔgɔ min bɛ ban ka ala kumakan lamɛn olu ka danaya bɛ sa mɔgɔ min bɛ ban ka ala kan lamɛn olu bɛ setani lamɛn olu bɛ nkalon lamɛn olu bɛ namara lamɛn olu tɛ sira jahanama ɲɛ mɔgɔ min tɛ sira jahanama ɲɛ o tɛ siran ka kojugu fana kɛ ni ala mɔgɔw bɛ ala ko dɔnkili dɔ bɛ yen an bɛ to k'a fɔ ten ko arijɛnɛ dira anw ma gansan o de don a saya bɔra kun min na walisa an ka hɛrɛ sɔrɔ o ye gansan de ya an tɛ taa bibulu kala fɔlɔ arijɛnɛ ma di an ma gansan dɛ Yesu de fagara saya bɔra a la joli bɔra a la tɔɔrɔ bɔra a la ɲangata bɔra a la bugali bɔra a la wa olu bɛɛ kɛra ka da an ka kisili de kama wa an bannen bɛɛ ka Yesu kan minɛ ni o kɛra Yesu ka bugali ye fu de ye Yesu ka gengeli fu ala i yɛrɛ ka i ka mɔgɔ kanuya o kɛra fu ka tuguni ko an tɛ sɔn ani ka i kan minɛ ka baara kɛ i ye ni o kɛra anw na hɛrɛ ani hɛrɛ tɛ sɔrɔ de ye an bɛ kalan jɔ yan danaya bɛ sɔrɔ lamɛnni fɛ lamɛnni bɛ kɛ ka bɔ Kirista ka kuma la kidabu ko waati tɛmɛnen na ko ala kumana an bɛɛbaw fɛ kiraw da la cogo caman ani taabolo caman na nka bi kɔni ko ala bɛ kuma an fɛ ko Yesu Kirista de da la wa danabaaw ka kan ka o de lamɛn diɲɛ ka kan ka o de lamɛn siyaw ka kan ka o de lamɛn jamana ka kan ka o de lamɛn walisa jamana ka hɛrɛ sɔrɔ jamana ka duba sɔrɔ siyaw ka hɛrɛ sɔrɔ siyaw ka kisi wa siya ka duba sɔrɔ ala ye o de bila sen kan diɲɛ la ni an bɛ sɔn ani ka o lamɛn ala n'a duba an ye Yesu an matigi tɔgɔ la amin